กันสมนมัสการทายกุมจุมใบในตะทายรับได้เชรัตนาดอดองดำสายปุ่งปุ่งนะครับทิ้งสมนมัสการทายกุมกันนะกุมจ้าทั้งบุญพระองค์ทั้งนวลกองในโรงบอลโรงปุ่มไม่บ่บาสอกหมายพรพระโอนบาสอกหมายมอนโกนบาสอกเนี่ยมือนะตรกนาในแผ่นบัตรบองในบันริบจำโรงปุ่มบอกปุ่มสิเพื่อนะครบมกเอาแต่เมียนเนี่ยบอกปมเพื่อไอเพื่อไอที่ปีเสดโดยฉันที่เพื่อทัวเป็นเนี่ยนองที่มวยนั่งกุญแจส่องตามบทเนี่ยนี่ก็น่ะชีวิตการนี้รับชีวิตนะเชื่อเทวดาขนมชีวิตกับบ้านชีเปรียขนมชีวิตกับบ้านกันอิตรูเปรียสมาสามปุตตะองตรงประกาศสมไดกรรมบุญนาวัตเตโลกาวกรรมนาวัตเตะปชีกรรมนิปนตเนียสัตตาเรทัสสานิเวเยยตาวนึกนองพระพุทธเดชกาได้ประองสันใดจิตราอันตีดกันนะนึกนองพระพุทธศาสนาคือที่ศาสนาได้สัมดายปัญจลอันปีดำเนินชีวิตอันปีหายพอลแต่ปัญหามันเอายังพิญญาชีวิตนั่นเลยโชคจิตาเรียสัยหรือก่อซองเปรงไว้ไว้ใจเต๋อที่เตยเอาเจี๊ยบบะตรีกาเพียบเจียบะให้นั่งเมืองมัดมัดจัดประกอบไปชีในนองกิจการนี้ได้เฉียดพอในชีวิตนำเอาชีวิตนั่งเรียนจากใดสับจำร้านตือเจตวงตือนั่งการนี้เชียไปยาวนี่ไอ้จังชีอันเนี่ยว่าเจ็บศพมันชีสิกได้ศพนองกาเงี้ยได้พระศิษย์โตก็น่ะเป็นเมนแต่เมตตาไปดาชีเปรียอารหันต์บกโกนอาหุนายาจะปตานังชีเทวดาชีพระพรหมชีบกเปียชาบกโกนนั่นคือชีบุปการีชีองค์ประกอบขังคราวชีกอลยานมิตรก็นะสมบัยเปรสมาสามปุตก็ทัดในชีองค์ประกอบมุ้ยขังคราวได้ชีกอลยานมิตรนะพระองค์ก็ปูวิเศษนะบริสัทธ์ได้ក្នុងភាពនៃព្រះពុទ្ធអង្គជាបរមគ្រូបរមសាស្តានឹងបានចង្អុលបង្ហាញប្រាប់ផ្លូវប្រាប់ទិសដៅនៃជីវិតប្រាប់ហេតុផលប៉ុន្តែត្រូវអាស្រ័យ
ព្រះនៅក្នុងចិត្តនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងដោយយោនិសោមនសិកាដែលយើងទទួលយកព្រះធម៌ទេសនាឬក៏ជាឱវាទពាក្យទូន្មានពីបដៅរបស់មេត្តាបិតាដែលប្រដៅទៅក្នុងផ្លូវត្រូវផ្លូវល្អហ្នឹងធ្វើទុកក្នុងចិត្តពិនិត្យហេតុផលទៅហើយធ្វើនៅកិច្ចការងារឲ្យបានសម្រេចបណ្ណាអូព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងពីជីវិតហ្នឹងវាប្រព្រឹត្តទៅតាមកម្មតាមការងារនឹងឯងចឹងមនុស្សប្រសើរទៅដោយការងារមិនមែនដោយវណ្ណៈជាតិតកូលឬក៏ដោយទ្រព្យធនហើយក៏ប្រសើរទៅនោះទេចឹងកណាអនាថបនិកៈទេវបុត្រក៏បានប្រកាសសម្ដែងទីអរិយមេអង្គ8ណាប៉ុណ្ណាកម្មង្គវិជ្ជាចធម្មោចៈសីលังជីវិតមុតមង្គហ្នឹងឯងគឺហ្នឹងកិច្ចការងារហើយហ្នឹងណាប៉ុន្តែជាការងារដ៏ដងដំពងពោះណាព្រឹកទៅដើម្បីជីវិតរួចផុតចាកទុកទាំងពួងណាឯតេនមច្ចោសច្ឆន្ទៈអ្នកកោតេនៈធនេនវិរស័តបរិសុទ្ធដោយកិច្ចការងារយ៉ាងនេះណាដូច្នេះឯងមិនមែនដោយជាតកូលឬក៏ដោយទ្រព្យសម្បត្តិទេក៏ណាហ្នឹងឯងអីតស្មាហេបណ្ឌិតោបោសោណាបុគ្គលដែលជាបណ្ឌិតនឹងឯងសំប៉ាសាំងណាដែលបានពលត្រូវនៅក្នុងប្រយោជន៍របស់ខ្លួនឬក៏ថាបានឃើញនៅប្រយោជន៍របស់ខ្លួនទាំងណាអត្ថមតនោអត្ថងនិងអត្តនោណាគឺជាប្រយោជន៍ជាប្រយោជន៍សម្រាប់រៀងព្រះអង្គរៀងខ្លួនទាំងណាកបីមានយោនិសោមអ្នកចការៈពិចារណាធោយោនិសោវិជនេធម្មាំងទាំងណាហ្នឹងគឺអនាថបិនិកៈទេវបុត្រហ្នឹងសំដែងពីដំណើរដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ដែលបញ្ហាហ្នឹងវាកើតមានជាមួយនឹងអត្តភាពគឺបញ្ញខន្ធហ្នឹងអញ្ចឹងដោះស្រាយឲ្យរួចពីគ្រប់បញ្ហាទាំងអស់គឺដោះស្រាយមិនឲ្យមានអត្តភាពមិនឲ្យមានបញ្ញខន្ធតទៅទៀតប៉ុណ្ណាហ្នឹងក៏នៅលើព្រះមច្ចរិយធម៌គឺមគ្គព្រះមច្ចរិយអរិយមគ្គអង្គ8ហ្នឹងសិតតែនៅលើកិច្ចការងារដែលត្រូវធ្វើដែលត្រូវប្រតិបត្តិណាដូចជាការងាររបស់បព្វជិតណាដែលមានសទ្ធាចិញ្ចាផ្ទះចូលកាន់ភ្នោះអញ្ចឹងគឺសិក្ខេនិពេនមត្តណោដែលកិច្ចការងារហ្នឹងគឺសីលសិក្ខាសមាធិសិក្ខាបញ្ញាសិក្ខាណាដើម្បីរំលត់កិលេសខ្លួនឯងនិពេនមត្តណោហ្នឹងព្រះអង្គសំដែងក្នុងអត្តតន្តសោតតដ្ឋសិក្ខានុគិយន្តិយានិលោកេកតិតានិនិពេជ្ឆសពសោកាមេសិក្ខេនិពេនមត្តណោគណាគឺការងារនៅក្នុងលោកហ្នឹងគឺសិល្បៈជាអីផ្សេងៗបង្ហាត់បង្រៀនរឿងបង្ហាត់សេះបង្ហាត់តម្រៃរៀនបាញ់ធ្នូ
cái càng gì xem xem cái tài nghiền tiền cái này tập thạ sạch khá nụ kỳ dần tệ về nị lâu kế cái thị tà nị phần thái và ông đây ra bập bị chết nè tề sọ bạ sự tao sự già đến mình gặp bay khoai khoai tại không cái càng gì trong ở nông tề nè bị chết sắp sao cà mê gặp bay nuôi nái chỉ mui nâng cà xoài nhiều quả thọ cam chẳng lại nắng màu sắc xa rụm luật kỳ lệ luôn anh chẳng sạch khế nếp biên là mặt thần nào nắng cứ chế kết cả nghĩa đầm bay bệnh chọp nơi tốt cùng vó nông kỳ vật mà rạp bạp bệnh chết nâng chẳng sạch kết cả nghĩa đại lạp thì vọt buông buông nơi nông rụm đỏ luôn ấy rụi phát năm bì cái càng gì để rụp vôn rùa để miền ăn tập hiệp nâng ăn tập hiệp mà thế có ăn miền chăm bát chín chấm chỉ vật ấy có ăn miền rụp vôn tập đài chẳng phần tai đào mau cơ địa với tôi chỉ có ăn truồng trên nẹp bu ông truồng bàn ruồi thọt hơi giằng na cả đói tại bà ông nơi tại ạ nụ cua nơi tại sân cua chim pua tại đây về nâng ấy ơi miền ca chim chim chỉ vật phục vật tới đòi phục về nâng ấy chia sâm a chỉ vô chia anh nẹp và chia sọc cứ chia đây sọc nơi không cách cả nghĩa để prasicha tốt nâng vì nơi miền ca rủ vô chụp chụp bẹ tệ tình nâng chỉ vật chỉ cam mà co nơi chỉ vật hay thật nơi không chụp non là tâm là ha cách cả nghĩa bùm ra cái lê tâm là ha để miền nơi không sạch lột nâng phần tế miền ca cực cồn tự đào hệ rễ ao tập bạ thân sờ mình tập rất tới đầm bay biệt biên đã nẹt đã tây tê cái nè đang cư chầm hố nơi cái nòng cái càng gì tình chầm chỉ vật năng nè đây nhầm là nực rồi lực chập đam chia tầm bồn mà nấn cứ nơi nông thành nạn nơi kịch càng nghe nâng để đủ dân trời vô chỉ vật nâng ấy màu phơi kịch càng nghe nâng đầm bay bàn cà ruột nơi hay đọc sài bánh hà xên xên để được cát miên nơi không chỉ vật nâng để trời ca trọc xâm bạc làm bay chân châm bọt phê gì trời xảy kịch ca nghe nâng tì pro nụ chân miên phiếp lùm bạc lùm bần tư chả pro sự than lập hiệp này chỉ vật nâng từ mình ai ô vật tham tâm lục rồng bàn khục khoan mình này dây từ đó chậm non tâm là ha đây mình che khục thế dây bị tâm rơi ca rồi bỏ chỉ vật để rơi ca ruột nâng miền trong khu xa miền bọt phê gì hay là có miền chụp người râu kia ấy chẳng tới khó khăn mình bán phơ cái càng ý hay trời chụp này bạc cả tới không ở rừng chia ba chụp người ấy nâng tràn tới trời ở thạ bị ca nơi khổng trọng khổ xa nâng xe tự kịch nâng có dạ dạp đòn đạp tờ thế lệ luôn tờ chìa nẹ kro đời xa tờ miền chụp người rô kia ấy nâng ấy khá có
khó đời xa khá bộ prít à ba dìa mục xên xên hay có chùm bịa khó đòi thông nạ chùm bịa bịa văn có miền chùm bịa hốt đòi tư ruột chào sọc kịch luôn ấy ấy chẳng tư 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 rôn là cam này chỉ vật năng dạ dạp mến tên nâng anh ta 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 chỉ cái đây sọc đó sầm khăn muối bạp chi vết đó để những cá dân ắt đăng thà dân cùng vùng tây miền thì cái đây sọc nâng thề bình đào ấy ao sầm nòng nâng che tới biệt biển chặt và dân mình ai ruột nơi ao chỉ sọc tới bàn để xa sầm nòng nòng chặt chẳng bàn rồi bỏ để ọt nâng ảnh mình ai sốc cho mùi nâng vây để lụt anh cũng bông mệt nâng thề đối dây bì rương sốc một hiệp này mùi có chỉ cà bất ai có chỉ ở tề hoa tới nông vây vây xên xên thiệt tài dân đòi tờ bê chư tới ban đây tục lùm ba nông chung ngư râu kia tục vệ tờ nìa nâng phở ở dân nước hơi thà ca để nơi chia nó cứ chia sẻ đây sọc nè ngày vận tài dân ắt bán prapra sọc hợp hiệp chia nè và dân nó ở bán chia giao vui tài lộp luận tới phở ơi pleasure chặt nâng anh nụm ba tôi chỉ sọc sâu phơi cái tại phơi chặt tầm ba chẳng tới hay là muối mình bàn phơi cái càng gì ao chìa dao nè pe để miền sọc phiệp chia nè nâng đôi thà kẹt ngay em pi ao vạt và thua để phổ phật ăn cầm rò bàn tra đằng lang nong lố hay bàn tra đằng miền và thua bài này nằm riêng khi vật nâng anh chân riêng để sát lô cục kia bật na sẽ đây sóc nâng anh chân cân nặng để cục kia bật na sẽ đây sóc nâng phần tái hạ đôi chia tha bể tu miền biển bật đại bỏ bể sema sam put nâng đặt đi lại xén thì bầm nòng bật na bọc lún rứ có ai tha bà chăng nâng chi vết ruột nơi rồi bọc luôn nâng cứ áp à, chia tần hà nâng bật bằng chẳng còn là thà thôi chia sợ trời chia mùi nâng và thua đời xa và thọ bầm non bỏ tần hà nâng bật tử nông ca bỏ đi phục xài xoay ca mở cun ca sợ bài đi rê chẳng tới tớ to chia mùi nâng và thua đời chia và thua sầm tai nhầm pi chắc đây sập tam play chặt à thì vật chỉ vật nó cứ đòi chầm này đăng năng côn là thua rồi chẳng tới về, chia sợ trời chỉ mui năng tâm là hà chỉ mui năng ạ vị chia cứ ạ vị chia tâm là hà đắc nom ai vừa bật thôi nơi ba bậc cam sen sen chẳng thể vài người chắc đây sập chỉ mui năng sầm bát chỉ mui năng vật thọ cam mà côn nâng chia cao vùng về bom nô dân thế từ đại bom nô dân tam bất cứ sự đầy sọc ai sự đầy sọc đầy sầm khán cứ sọc chặt nâng ngày chẳng vận tài đo tới chập đại âm tới về sọc nông ca sài sỏi tới về tự nhiên về mùi nào là bò sài sỏi về tới sầm quan thà là bò sài sỏi nâng ấy để ao sọc nâng ngày sẽ tam bất cứ sự đầy sọc chặt nâng trời miền hai nơi sẽ đầy sọc nâng chà na đại bồ tát ông truồng bàn tra đằng ông truồng này nom
Bây giờ tức đau đây mà nụ khúc khá nè nâng ảnh. Rồi hốt đau tơ Phải nịp bê anh thiệt phòng. Mình chỉ vậy đợt tới khá rừng bì bòm non rồi bòm nụ dưỡng để phát nà chọn bàn sọc nâng thề. Khá nèm nụ dưỡng về vùng về anh thức đau. Chọn bàn sọc nâng tới đau nửa khá nông phơi mía phơi bì xa. Bật tới xoay người rồi tục mà đạc luôn. Từ vinh chẳng thề chẳng. Bạn thấy thức đau đời mà nụ. Trời ca cứ sự đầy sọc nâng. Mình miên thì cái đây sọc ấy đôi chia bà rong mà sọc cứ phê nịp bệnh nâng thì cái đây sọc nâng nông chỉ vật ní và tiện tuôn nâng ca để miên bà nhịp khăn nâng miên ạch tập hiệp cạt màu nâng để chẳng có trời ca thì cái đây sọc nâng ca sạp sao ấy. Đọc sài ca sài khuyên đọc sài bà nhà áp tập hiệp để ca nâng nâng ảnh chẳng có rất là bài rì rì cho mùi nâng và thọ sầm bạch vây vây khuyên ô bộ phô bò rì phô rồi bò để sài sài nâng chẳng thờ xong qua thà sẽ đầy sóc và nơi lỡ rồi bò chẳng ọc nâng nâng ảnh cứ mình bàn chập đàm vừa đăng thà sẽ cái đây sóc với nơi lời chết sóc thì này thế này chẳng phải nhá ở chìm ra là thơm mấy đằng bàn đăng thà và rồng mà sóc vật và cát cứ mình miền ắt tập hiệp mình miền bàn giặc hàn nâng rồi về chuộng vùng ven tây chìm mũi nâng rồi bỏ sài sao thì hai nâng để tam tết bà công từ miền ắt tập hiệp nâng chăm bạch trời ca bỏ sài sao thì nâng đà. Rồi đôi chứ thà dân ọt chư tê. Nói chăm bạch dân từ xài sau tháng năm. Từ trẻ o nâng bò rì phục tháng năm. Ê nâng đôi thà chư chạp chọc rồi ê nâng bò rì phục tới. Bạch chư chạp tới có trẻ o nâng tháng năm nâng chăng tới. Nâng ảnh. Rồi biếp chăng ạ, biếp chăng. Chứ bờ khi ạc miên chọc rồi ấy chẳng tờ tê. Vì ạc miên chẳng bạch trời ca lệ tháng năm ấy nâng tờ tê. Đôi chứ thà đôi chứ xe rời xo ấy ạc sru luôn hấy. Từ trời xa bà rây, chuộng bà rây ấy nâng chẳng tờ nâng ấy. Ấy có xâm qua thà bà rây nâng ấy. Bà rây nó nằm ở miên thì cái đây sọc chẳng thể anh nói về chữ ca JP bà rây JP năm ấy dân ai vừa bàn thì chẳng bàn lược chưa tề hò nó đầm bay ở dân mà vừa làm pi riêng ăn tập hiệp cái bao nhiêu khăn á về chẳng về đôi chia miền chùm ngư rồi kia rồi có đôi chia ca để nhiên bà rây nhiên năm ấy chẳng nó về trời ca chuộng trời ca sai sao ấy thường nhiên ấy sen chẳng thể vận tải bờ ắt miền à chìm ngư râu nhiên nâng thế về miền trời ca ấy đời còn cha bột bò sạt dần để mình nhiên chìm mũi sa bờ rây ấy tầng ao nâng dần miền nực râu sa bờ rây ấy nà ắt miền thế rương và thọ ca mà quân ấy có đôi khnề nâng chẳng dân cho để ao chỉ đây sọc từ lời và thọ ca mà quân nâng đời ắt ban cầm nạp đăng tham ao quy về miền chìm ngư râu nhiên nồng chặt nâng chẳng tới có che để xa xa và thọ sai sao ấy nâng chẳng tới đó là từ vật thú này nhóm ở dân chia ba rộp nước nông chất nhiên chỉ mũi nâng và thọ ca một côn chỉ mũi nâng bỏ sài sài nâng nâng cứ tam để dễ này vật thú nâng ai mau miên thì đây sóc chỉ mũi nâng vật thú vinh vật thú để pro thì bạt tới miên thì đây sóc vì xe nước nông chất nâng ai đôi chia
để dân ở miền chìm ngư rô kia ấy chẳng vì mình chăm bạch tờ rô sọc nâng lệ thân nằm ấy bàn sruôn tích tư đôi thà bạch sư chạp ấy tích tư đôi sư chạp thiệt ấy, ấy chẳng đó là để về ở miền à chìm ngư rô nâng cứ vì sọc rô vì ở sư nâng hề nè, giang nam ấy nhá, phơi chật nó cứ chỉ sập pro về prasicha chấm nong, pro prasicha đầy crowd, pro prasicha ca vùng ven, mình tục mình tô mình no chỉ mui nâng, vậy đây chỉ sự đầy bật nơi chỉ bật, xong bây đây chỉ riệp chỉ thị mồ ra nạ ca prat pra ấy ấy nó có mau chỉ à rầm nơi bậc cam mà than nè, ắt miền chỉ à rầm để nằm ấy bậc tu to, ắt miền chỉ à rầm để nằm ấy tô mình no, chỉ vật nơi miền thì đầy sóc chỉ mui nâng group tham mà đa thua thì cái đây sọc nòng cây pro thì bạt thua nó cứ chẳng ai ở miền chẳng bạch từ xoay ngược rầm vây vây xây xây nâng đầm bay sai sao vậy thấy tha chia cả đọt sải nơi đây tục rương khá mình hiện lực từ đó thì đôi chia thì cái đây sập ấy chia đam nâng nâng anh mình hiện nực tự tê bộ nực tự nằm ở phê bùi nực tự nằm ở miền hiệp chừng yết chừng ở chất thấy cái anh đô về tự tam ca nỉ dây bị cái đấy sập bị ấy nâng về tự tam mọt ấy chẳng tự tiệt tới nâng cứ chia tê ho đầm bay bình chia khơi thả gì cả đây pay khai tọt slot bỏ nuôi dưỡng nó admin vị trí đặt sai admin và sắp tập hiệp trầm trời ấy tê bần lọp để khuôn ai nâng lọp để khuôn ai nâng chẳng thể miền kịch rui chậm pi gì cả đây vật này chỉ vật nâng ngày nào phần tái ca đây sai và thua nâng ấy cứ tự tu vô tham mà đà thua đây chỉ cà vật này chỉ vật nấng mình chăm bạch nực và thân à bàn sơn buông xuống ấy tha cầm ao dạng ni cầm ao dạng nu ở bàn tề sẽ nóc sọc xua ở bàn tề dụ viên ở miền để cà chụp chum ở nhom nâng anh bàn dạng ni dạng nu ấy ở miền chăm bạch bàn sơn buông xuống tiềm tì vây vây pi khnông lộc ni tề thì pro ắt to chỉ mũi nâng vây vây để cả miến khnông chỉ vật nâng tại cả na mình to chỉ mũi nâng vây vây để cả miến khnông chỉ vật thấy có ắt chạm bạch miến vây đặt tề để trừ cả bát na buông xuống ấy đặt đá từ đọc sài bằng nhà ca toát chất chỉ mùi nâng ở vây vây đây chỉ tham ở đa thua nâng anh chẳng nâng cứ chỉ quân ở phía bờ bọc bằng nhà để chấm ra anh láng vô khơi tham ở đa thua nâng chỉ cầm rết này đi pasana hốt đào tật thả vây vây vì chỉ ca prai pru rồi bọc sang khá về ắt miền bậc căn chỉ ắt ta ấy được non sang cà ra thua nâng từ tiệt nâng cứ cà để dân từ cà ra thua được non thì vật nâng đầm bay đọt sài chỉ có đầy túc để phải chăm ắt tập hiệp nè để dân mình từ tu vô và thua nâng mà đọt sài bằng nhà hà thế bên nơi ruột rất đau cả đập vô áp tập hiệp nâng anh mà phơi chỉ tu khuôn anh thấy nói trời ca vậy vậy nâng đọc sai chỉ mùi khnien nâng ở vậy để khuôn anh to chật thấy cả đau cả đập và căn chỉ mua ở vậy để khuôn anh bình chật nâng anh chẳng chỉ vật nâng về nơi khôn lòng hiệp nhọp nhô hột vì miền cả to chật nâng anh che tè châu mau ọc lọc biệt biên chỉ vật nâng tài ra hột nâng tôi chỉ dân ruột
vì thi mà châu bài ấy tục scat ham khoát ấy giờ mấy cái đó ấy về mình mau bị cái vì nơi hàng khnông nè đôi chia chúng ngư râu kia chia riệp chia thị ca prat pra ấy ấy để dân sẽ lành bình chất ấy ấy trong ở nó cứ về ca hết miền nơi khnông chỉ vật dân nâng chân thở đại dân mình ai cà phê bàn chẳng chết bên nơi nhọp nhua có vài cái vò là hốt vừa dân nơi miền à rom để sầm rạp ở to chẳng là ca đại dân trời ca vây vây mà đọt sai vây đại dân to sai ngô cả bò đại dân pin chặt nên cứ mình off bàn nhà thì nơi tệ thật được nông phê phê prui nhọp nhua hốt nâng nâng ảnh chẳng nơi nông thì cái đây đại Phật bảo sát dân nè rập an và Phật sát na nó cứ dân khơi tha đầm nọ đọ sai nơi không của Phật sát na đại miền từ đại cứ bình đi biển nó cứ ban đây thà ca mình miền râu cứ áp tập hiệp nâng phan dịch hàm nâng để hiệp đôi chia râu chẳng chẳng mù nâng chẳng áp tập hiệp nâng chẳng ca mình miền phan dịch hàm nó cứ ca chia râu để áp miền chậm bạch sai người à vậy vô mặt đó sai cái đây tục không ăn tập hiệp nâng ấy vừa ơi vùng ven để cho sờ lạnh pin chặt tới không à vậy vậy nuốt nuốt tê rồi về ăn miên tục cứ về ăn miên rốt chẳng có ăn miên tâm là ăn miên trời ca vậy vậy là tê đây chỉ ca chọc chìm bẹ chặt nuốt đài nâng đập nó đó sai không của Phật sát na nâng mình men dân gần tê đời thà nơi khnông ca và can áp tập hiệp nâng chỉ khluôn dương chẳng tới dương kể từ prang prang rùa sực đầy sóc đầm bay ở dương bàn sạp sao ấy nơi khnông và thọ đại chỉ ti sạp sao ấy sờ bay rì rì nâng chỉ sóc nâng và phần nâng hay dương áp đằng thà từ đó sai giờ mấy tiệt nội thế dân bàn chuột nâng Phật sát na nó cứ dân bàn trầm lăng khơi từ đấy cứ ca mình miên áp tập hiệp ca mình miên tan giặc khăn thì anh hay dân mà vừa tha ca để mà nuôi dân rồi ca quay quay đầm bay ca bỏ đi phô sai sau này về từ nia để sau giờ ròm nâng rồi ca sau sắp à sát tiệt chỉ tì tre o bình chất nó cứ đời xa đời miền ập tập hiệp nưng cứ dân sắc xa tập thua cả đời miền bản nhà chìm ran láng tới dân khơi chẳng dân khơi đời miền chỉ cái đời tục đời trời cùng nọt đằng đằng ai mình men trời sọp mình men trời bật tu chỉ mùi khné nưng chỉ cái đời tục nưng thế cứ trời cùng nọt đằng ở khơi thay về miền thì cái đây tục nâng cao lang chăng bán chia nuôi dân nâng anh thay người ruột thì cái đây sóc chỉ mui nâng rồi bỏ để sai sáu chỉ mui và thọ chỉ mui à rom để chỉ ti tre o bình chặt nâng hãy có chọc chỉ bẹ tới à nâng ấy để nằm ở cao đã phi sang khá cứ cảm á đời nay như tâm là hà nâng về miền và thọ về miền à rom để chỉ ti sai sáu chỉ ti tre o nâng việc cả từ chỉ cảm để chi áp phi sang kha nương anh để nằm ở miền để sinh thị miền chiết phục cùng nào nương nương cứ để dân bàn mau cùng nát đằng thà để sao vì miền chỉ cái đây tục này anh cứ áp tập hiệp nương chẳng ca để cùng nát đằng tục nương từ tam chỉ cái đây tục để chỉ sang kha là thua để miền phải chạy ở cả làng nương áp tập hiệp dân cướp ăn cướp khné cứ tan dịch hàn để vào ăn bằng riêng nào nè cứ ê văn khăn thế chả thiệt tôi già nè cứ khăn thiệt chả chả a dịa tận nà ị mê nè tiếng a dịa tận nà nó cứ chỉ khăn cả ban chỉ thiệt cả ban chỉ a dịa tận nà cả ban để phải ăn trung bằng riêng mà nó ở dân school làm pi áp tập hiệp nâng cả mà bờ school khăn thiệt ai vậy thật nạ đây chỉ vật nâng miền phải được trả số một ba để thua về miền phải chạy ở cả lá
chẳng cứ với ắt chập vô mà thôi chia tu khruôn dương tê nè cứ đời xa để bàn đăng áp tập hiệp nâng ảnh đăng đạo vipassana đăng chia chập ba lẽ thần nạ là bao rùa thua năng niệm mà thua tới ắt miền ắt ta nó tự thể chập vô mà thôi chia tu khruôn dương tê để chẳng với ắt miền ca rồi vừa vừa ấy tới vừa bật pan như vậy tới vừa bật ca biệt biên này tới ấy đầm bay thả ấy khuôn ai nâng bàn rùa bàn phải xa bàn khoan ba ấy tới cứ về admin asicam một hiệp biệt biên này là tới ấy ấy thế vì pro về admin đầm bay nâng thả chỉ ắt ta tu khuôn dương ấy để nâng thả bàn ruột nơi ấy chăng chăng rồi hốt đau từ cách càng ấy biệt biến để đặt tay ấy tay nụ tề nâng để miền để cái nông bề sao ta bán lúc nơi để miền ca chỉ chăm chỉ vật cách càng ấy chăng vừa chưa cờ rìa về nơi chỉ nuôi chuồng đồ sập rộng sai dầm ca để chị cả sĩ co chẳng tới rứ co cách càng nghe về nơi chị cam chẳng tới rứ co cô rắc hạ cam chị chém cô vô thực đo ấy ấy chẳng tới cách càng nghe bọc cái địa vía thằng ở nướng ăn miên cà biệt biên để tây tề thì phù về ăn miên ăn ta tu luôn ấy đầm bay nâng đòi tới thân ạ biệt biến này là tây và bật bao nhiêu về đây ấy thế được chưa nè cả để xem chỉ vật đầm bay ruột nơi nó về miền bị giàu trong cà ruột vậy nè bị giàu trong cà cầm chặt băng nơi kỳ lai nông sơn đà nâng ao vì pro kỳ lai để về chỉ hai nơi chỉ đây tục nâng về nơi miền mình toàn ở thế chẳng cả ruột nó bị miên bị dao nông ca không chặt bằng nơi cái lẽ không chặt bằng nơi bạp nắng về từ cái cả nghĩa không chặt bằng bạp nắng đòi tiền đòi sát đòi phê về nề nằng về tiện tuôn chỉ vết để nơi ruột chẳng là cả ruột nó bị miên từ đây mà ruột cái cả nghĩa để chỉ khâm xa nơi chỉ vết à ngày cứ mệt cần để ruột đầm bay cả sai sau chỉ mùi nâng à rầm nông lộc nâng thế về ăn miên ăn ta tu khuôn dương từ miên ấy từ bàn ấy từ sai sau ấy thế rồi lộc đăng theo vì miên để vì nhiên đăng à rầm để vào phần đăng này ăn miên ăn ta mà anh ấy nâng chuyện này bàn ấy để về từ nia sau giờ rầm chứ lộc ăn miên từ thệ ấy từ vật can đã khuôn lộc này sau ấy thế về từ nia sau à rầm nâng cứ việc vật cọp chỉ về từ nia chỉ bỏ ra mặt từ thủ ắt ta nội tịch thệ về ắt tới chập vô về từ nia để sau ấy nâng thôi chỉ khuôn này sau ấy nâng ảnh chẳng cứ ca chăm chỉ vật nơi ruột nè mình tha bỏ ắt miên tu khuôn chẳng chăm bạch ruột thơ ấy có về ắt miên hai pha ấy nâng tha từ thơ ắt từ khiệt vì ở miền hải phòng ấy để tha nông từ từ ở bay ấy nã vì ở miền rừng để từ từ và tu từ tôm nó rừng thôi ở từ hết cứ vì chỉ cả và tu nâng chỉ vật nâng đòi nát sự cả dạ từ thể nâng chẳng từ từ và nâng cả thôi ở từ hiệp đòi cả và căn tu khluôn nâng mình men đôi chị bà ra mặt ta bà ra mây ấy ấy chị đàm bò bà ra bà bò rì sát thế hồi nãy vì chị rương miền bà nhà hà nực nông chị vật nâng đòi ca bà căm tu khá luật nâng đôi chú nãy ca đà mân bà căm rụp về tình yêu sẽ nhá sang khá vì nhiên chị ạ ta nâng cơ vì ạ miền hai pha ấy đà tha nâng phơi ắt được hết mình bỏ đi phục mình chỉ xem thì vật ấy từ nương thề sùng bay tại prea arahon hỡi có nơi tại prapra phải chạy buồn vì pro chỉ vật nữa rồi nơi miền phải giàu ấy là ngày miền phải giàu ấy đòn mà nuốt nương thề và đa được thề chẳng tới lúc miền phải học được thề ăn được kro phải giàu ấy
cà rùa nữ cà cuồng bị chuồn nữ nâng đọc về bà rệ nị biến có bà rệ nị biến tới đời ạc miền sao xa ư ạc miền ạ lo hả lai anh ta mình toàn đọc về có cuồng nữ chưa bị giàu đọc sạch lột nâng chẳng tờ tôi chia từ tôi chừng hành bên ở ba ấy nó có ăn được rùa sạch lột có nồng hiệp để bà ông chia bà đệ kia cả đò và sao nó chỉ à kia tiệc thì nay bộ cua chẳng tới sát tại mà cua sạt lột nằng nằng ăn miên riêng để trời tới bật tu nằng chỉ vật nằng tới thơ ăn tới kia tới tê vì bùa chỉ tham mà đa thua để miên chẳng nằng à này chứ nè cứ dân dễ nơi trong đời thà cà rùa nữ đầm bay bị giàu chỉ mình men rùa nữ còn để đầm bay sai sau sự bài đi đi ấy tới thế đời xa ấy đời xa ở vây nơi không chỉ vật là bao giờ nâng vì nơi miền càng nghĩa đời dân trời thuê cứ càng nghĩa đời trời liệt bằng chỉ có đây sai món nơi không chặt sinh đan là bao giờ nâng cái càng nghĩa nâng anh chỉ cả đời miền sự tệ xăm bị chỉ nhẹ cục ruộng chỉ vật nâng mình cục cung để ca huông hay nhỉ để nó về chia sẻ tệ sam về chuyện nhẹ để vừa bật tới chia xa tất cả sam về chuyện nhẹ đăng tha chia về giáo để trai thơ ấy sập bài vậy sam về chuyện nhẹ về đăng luôn tha sập bài cứ sập bài nơi cái nông ca nghe để prasicha tổ nâng mình sập bài tới đào im nai ca chập chìm bẹ bỏ đi phục sai sau ấy tới thế liền thì cái đây sóc cái nông kịch ca nghe để prasicha tổ ấy cô chả ra sam bị chia nhẽ về đằng luôn tha sẽ cái đây sọc bỏ chặt nữa về tiệt tuông từ nâng tì cô cho nó cứ à rầm này bậc cam mà than à rầm ập rầm tu miền chết nâng chia rôm mà đi về than là bỏ chặt nâng men chia riêng để dân làm ba làm bận ấy không bậc cam mà than này bậc cam than nó cứ ban đây tham miền à rầm chia tì ri ri này chặt đôi tì họ tha dân phơ kịch ca nghe chăn kê bột bò sọc sợ ấy chẳng tới về miền ngày thầm ra ngày ở tịch ấy chẳng từ dục cho là ca ấy dân đôi tham miền ti cái lại miền tề nơi mọt tật trường phnom ấy chẳng tạm nè để thuật miền đó nè còn để lơ kia tề ho mà thả nâng chỉ riêng rụp cài thì vẫn tới play chết nè thì miền à rầm này và cam mà tha nó để cam vuốt à rầm nó hái chặt nó rồi mềm như rì chỉ sọc bay tệ pa mồi chẹt chẳng à đối với nó à rầm này và cam mà tha nó cứ chia rôm mà đi giờ than là bỏ chặt giờ ti rì rì giờ bỏ chặt để chặt nó ấy rì nó cứ rì rì để trong và cam mà tha để trong sự mà thị để là miền bay tệ pa mồi chẹt trong sự mà thị nó mình đào apana samadhi có upichara samadhi nâng chẳng thể nâng cô chỉ ra sam bị chỉ nhẹ nâng ấy nâng a sam mau hạ sam bị chỉ nhẹ cứ mình vùng về chỉ mùi khné nâng ập tập hiệp nâng ập vùng về vô mà phơi chỉ tu luôn dừng đôi bà đà cha ra tới vô đông chơ mà thơ cồn nó về vùng về chẳng rồi chia nia tới miền tây vô đông chơ mà thơ cồn ấy về chào là à tập hiệp nâng chăng cứ ca vùng về như từ chập bậc căn vô mà thơ luôn dương chỉ ập ta từ ạ sam màu hạ sam bậc chỉ nhẹ nâng về ăn vùng về vô rụp vô niệm nâng mà thơ chỉ ập ta thì rụp chỉ thiết mình đằng đầy tật lượng cho khẳng khai nâng dạng ná áp tập hiệp nâng về miền đầy tật lượng cho chìa khẳng khăn nồng nâng à ca sự thiệt nâng rồi tới đầy lấy về miền vì nhiên là thiết đăng à ròm nâng này đặt đầy lấy chênh nhầm phi rụp tới đầy xa về miền rụp và cam mà thán ấy à rụp và cam mà thán chẳng vì nhiên đầy đăng à ròm về ở miền sẽ đầy rạ thề tu rèn cẩm mèn e cả chả răng ạ sợi dây răng của hia sợi răng còn là sợi nâng maha phu tử rùp đại việt miền bạch thọ rùp chỉ tia sợi cát cái này sợi cát miền là sợi thật thề tiền toa tề sợi cát ấy luật từ ạ tăng được nông tin nà thì về nhiệt nó còn là sợi cát tại phần nâng đối với cái ạ bạch cát chi ạ ta ấy dương nè khơi nè lư đằng khlen đằng ruột đằng thọ thập bẹ ấy tề
vì nhiên nó về bậc cọt là chia vì nhiên là thiệt chẳng thế nói về ở miền ấp ta ấy đời dân tre o thà dân bàn ấy là không lột đi tề tôi chia mà ha sẽ thấy không là son là mọt thà cọt miền ấy tại bản đất bản ta một bò sát để bạn để bắt được nông vị pasana bàn nơi ạ sam màu hạ sam về chia nhẹ nấy về ở miền sông qua tham miền ạt ta lột chỉ thấy ấy nó chia mình cha vây nông lột để vây vây đồng o nông lột nó cứ tham về miền phải chai ở ta lá cái đó là về nhiên tự đăng thế ta cái đó là đăng rùm sầm lên cái nó phát tập bẹ nâng đẹp nâng ta ấy bờ về nơi nông ạ vị trí tần hà bà tiền đó về chia niềm mà thua rồi bỏ sạt lột nó về tự chập vô à rầm nó mà khuôn hay chia khuôn ấy chia rồi bọc khuôn chẳng tới vấn tế lột nó về nơi tề miên sẽ cái đây vì nè từ chẳng nơi tề miên ca bài thề chẳng vì chưa được bọc nòng lột vậy để ca hơi rụp sầm lên khăn rồi phật tập bẹ tham mê rắm nó về rồi luật từ tham mà đa chẳng tôi chỉ về nhiên nó từ đắng có về nhiên nó ăn miên dục à rắm nâng bàn thế đằng rụp hay có rồi luật chào rụp đằng sầm lên có rồi luật chào sầm lên tôi chỉ về căn huông hay bài lột khẽ có lột khẽ nó rồi luật chào à rắm nâng tới à rắm rồi luật luôn ai tới được nói về miền đảo đây và căn nông chặt để bản to phục chiết cầm nà cả ná bờ đây giờ mẹ mình toàn cả tế bên nơi cho đào dịch đây và căn thấy nằm máu nơi đây tục sao đời ca prat pra nâng nằm máu nơi vật đã tục đời xa tần há chỉ sớm một thì dễ nâng vì đầm na chỉ vật bỏ sạt lốp mặc sai nơi nơi vật đã nâng để miền ạ vị chia chỉ ni và nạ tần hà chia sẻ nhau chỉ nẹ nâng chỉ rước cua nâng nâng anh đại san là mót mà ăn mà nẹ nâng miền tần hà để nằm ơi miền và đệ sinh thị đời này này cầm nâng vừa cầm nó về sợi tần hà hay về chia phải chạy ở miền vì bạc ở đệ sinh thị nó về miền trần tần thế ai o chỉ ở đây túc nâng từ bàn đời xa cả bàn chụp nâng vừa thua nâng ấy có chim ra đào vô đi xong để chỉ cà ra hàng khnông nấc ăn và co hàng khnông nấc bàn chia sầm mà tuyệt thế tới về cầm chặt à mịch hà tuyệt thế bàn từ chia a sơ vạc khay dạ về chia tới sầm mà tuyệt thế nấc bản nhà nấc thôi o à về chia tới à rước quân này vọt đạ nấc về ở miền to tuyệt tiệt nương anh cứ nẹp pin là sầm bắp từ bóc ra đây giờ bậc quân ăn nẹp mà nẹp nương chỉ sao ta bắt tâm mẹ cả làng chẳng tới về thôi ở kỳ lễ cầm một phút ôm một bát một phút nông ở bài giờ phúm mình miên cả làng nâng chia này rồi thế ở đây sạch chạy cả mình cả làng nơi cầm một phút nâng ôm một bát một phút nông ở bài giờ phúm nâng cả mình cả làng nơi cầm một phút nâng ôm một bát một phút nông sọc ở tệ phúm cha bị chia ti bầm bầy từ nó cả mình cả nó cứ này rồi thế ở đây sạch chạy nâng ảnh chỉ sầm bát bao bề đây một cuốn on nuốt nuốt ông để ban nơi sao ta bắt tầm mẹ nương anh chứ mình tu tới đó nẹt đất tây thì bền thì bền nó cứ chia sầm bắp bắp ra đây bậc quân riêng riêng phỏng riêng riêng khloan mình men để bền chia phục phum than chia cái lái chia vây đôi tham về tu tư là na tư của ban là na tư của ban này anh cứ thay chỉ ca o tư này vọt đã sầm rap mà nẹt nó cứ chia nì râu thế ở đây sạch chả để bài hát của tha bình dương về tham mê hay tộc bạc phổ biến nâng kia tục sạch cái này cứ tha thua chẳng lại ná để ca bị hại nâng để sang hay tông tha tha cái tàu nâng cứ chỉ ca bậc ca hại một tỷ dạ để sang chả vô nì râu thô nè nâng cứ chỉ ca rồi luật tới này sạch chả pi hàng đào nâng nâng cứ chỉ riêng mà ăn mà nẹ nâng tiền đầy miên đây giờ mẹ nâng ảnh để thôi ơi rồi luật nơi sạch chả pi hàng đào nâng chỉ nỉ rốt là sạch chỉ sầm bát hạt tiền này pin là sầm bát bao bề đây giờ bậc cuồng nâng nâng riêng riêng và ăn riêng riêng cái luôn ăn miên để pin là vây giang là tới cái âm pi vị vật đại như thế chỉ ạ sang cả tạ thiệt để pha sầm rát cho nó bao hạt đấy mẹ mình men pha cao để cứ ăn nốt ba tiện thì rồi pro âm nát lấy à đấy mẹ để phơi cách sầm một chai đẹp và hàn nạ nừng bán chỉ miếng ăn nốt ba tiện ca mình ca lại nừng ấy để vào ông tra thanh thì rồi thế à đấy sạch chả
คือรุลวดปลัวอ้อปัจจัยอัปปัจจิยาธรรมเมียนั่งไอ้คือเจี๋ยประเด็นนี้เปียนนั่งคือเจี๋ยตึกได้ในกลางเงี้ยจังในขนมน่ะธรรมกถาเนี่ยเข้มนะเรียบรับมาโยเจี๋ยประเทศบอดมุ้ยคือมนุษย์เจี๋ยมุ้ยนั่งกลางเงี้ยนี่ไอ้เจี๋ยสับกรุบคืออัตเมียนเจี๋ยเรื่องสองเพลงคือเตยเจี๋ยฉบับน้องกิจกลางเงี้ยเจี๋ยฉบับน้องตึกได้นั่งไงจับตังตีกาเงียเชี่ยไปยาวปัจจุบันนั่งยาวปัจจุบันให้นั่งปัจจุบันท่าได้เชี่ยยาวจะรวมลวดตกเชี่ยสถาปูนั่งคือในเลิกกาเงียจังอ๋อยังจับดามตีกิจกาเงียได้ประสิทธิ์โตเต้ในขนมไปยาวปัจจุบันนั่งนั่งไงคือไปยาวปัจจุบันเปียถ้าไปยาวนั่งคือเตยแต่ประสิทธิ์โตอัตเมนยัยปีปิยาวปัจจุบันคือการเงียบประเตอร์ดำใบรมโลบเบียดเบียนชีจวนสวายโรคซับขนมกบโนตกเนตเตยเย่นั่งไงคือเตอร์สวายโรคซับดอยพระชิจะกาเบียดเบียนดอลเนตเตยไทม์เตียงกิจการเงียบได้หล่อได้ปกไปบันไทม์ตะเตี้ยคือสวายโรคซับขนมกมโนสกเนตเตยคือบานได้ท่าเอาเนตเตยบานก็ได้สกเต้ครูนัยก็บานสกนะโดยอำนาจตึกจัดนั่งไปเตยจะตึกสกขนมชีวิตวายเยอะนั่งไงนู่นยังเตยเมียนตึกจัดนั่งไงเตยเพื่อกิจการเงี้ยไอ้ได้อาช่วยเนตเตยไอ้บานจะได้สกบ้านตัวเจี๊ยดโดยกำลังกายได้กำลังเวชาได้กำลังปัญญาก็ได้คือถ้าเธอไอ้ก็บานได้เอาเนี่ยเตยบานจะก็ได้สอกตึกจัดนั่งไอ้ไปคลายเตยจะตึกสอกในชีวิตบางอย่างนั่งชิมว่าถ้ายังสบายโรคสอกปีเลยกำโนสอกเนี่ยเตยก็ได้เอาเนี่ยเตยบานสอกให้ยังบานจะก็ได้สอกได้ที่ตึกสอกก็นะเตะตัวนั่งตึกจัดแต่ยังบานเฟื่องนั่งยังนู่ยังนั่งก็คลายเตยเชี่ยเมียพระบ่อเนี่ยเตยยังเตยได้ที่พูดเนี่ยเตยธรรมดาตายบานจากใดซอกไปซาเมียนเมียเมียนพระนั่งบ่อโพปราประติงไอชายเบย์ไอไอเตยคือถ้าสบายจัดนั่งเมียนพระนั่งปัญไทยมันเมียนเมียนแต่พระนั่งเอาซอกเตยนู่ยังนั่งคือเตยเมียนซอกจมูกนั่งมนุษย์จมวิญครูนมนุษย์ได้มีนประโยชน์มนุษย์ได้มีนตึกชัดมนุษย์ได้มีนคุณธรรมมีนเมตตาธรรมกัลยาณธรรมนั่งตั้งปีในขนมครัมครูซาโรดอลเตอร์จุ่มเวงขลุ่นเยิ้งนั่งนั่งไงคือจนกระทั่งสมบัตินั่งมันไอ้ดอกสลายสิ่งใดตกขนมชัดจะไปเยิ้งบานเถอะวันแต่มนุษย์เดี๋ยวเนี่ยเตยนั่งอาช่วยยังสบายจัดบ้านนะขนมเนียมเชี่ยเม็ดเพื่อนั่งจังเตยนั่งเมียนตมไล่เม็ดเพื่อนั่งเดี๋ยวเมียนตมไล่ยังประเดี๋ยวนี้เอายังสบายจัดนั่งเองยังเตยยุลปีตมไล่เม็ดเพื่อนั่งเดี๋ยวน้องกาเดี๋ยวยังรับอ่านเม็ดเพื่อนั่งคือเตะตัวนั่งเมตตาจัดจะบอกยังเดี๋ยวนั่งเองคือยังเมียนเมตตาจัดอบรมเมตตาจิตนั่งเตรออบรมเชี่ยปลอกระดนั่งเองขนมบ่มนองเดาท่าเอาเนี่ยเตยบานจะกระดซอกนะยังเลี้ยบังเนื้อกาตอกจิตนั่งโดยสาเมตตาจิตนั่งว่าแต่การนั้นยังเชื่อแต่เดาสากาตอกจิตนั่งจังเต้นั่งเองเดานำไอเมียนกาตอกจะมุ่ยนั่งเนี่ยเตยยังตอกจิตเรื่องเอ้ยจังเต้ยังเป็นเจ้าหน้ากับเกียร์ยังใดยังท้าฉันคือท่ารับอ่านเนี่ยมันบานอยู่ได้เดินก็น่ะนั่งเองตัวเชี่ยจิตดัดนัดชนาโอ๊กเลินไอยังไม่กระได้คือเอาแต่ยังมันอบรมเมตตาจิตมันมีปัญญายุลปีตำไลในเม็ดเพะนั่งไอบานอ๋อเวทตามากาต่อจิตต่อจิตไอใดท่าทั้งมนุษย์เป็นเมียนตึกจัดเรียงเรียงคลื่นเด่นเป็นเมียนการทนังทนะอ่อนจัด
chẳng tới về phật cam tọt tọt tịch tu ra hốt ra đó thầm đông chẳng tới đường ra đại dân khơi được nông cùng mình ước dân nâng cứ về phục rất tam tập hiệp nâng chẳng ban dân mà sắc xa hầm pi côn tầm lại này mệt phệ này để chia chấm này muối sầm ráp ở dân ruộng nơi miền thì cái đấy sọc mình mến miền tè miệt prạ thì cùng cùng ở dân an để tham miệt prạ rứ co vây vây đặt tế hay mình khơi tầm lại này mệt phệ nằng dân ruộng nơi mình để anh ơi bị giặt cầm nết nơi chỉ mùi nhiệt mất ơi bị giặt sầm đấy thì vừa đầy nắng thì mùi ấy để nằm ơi miền ca bạch bạc này chẳng tô chẳng sẽ đây chẳng tha ấy vấp vấp chẳng tới đời ắt mơ pê về lia ắt ắt để xa chặt nâng ơi là o non bầm non là o chẳng práp chẳng tha tới với chi cây ca rồi bom nu là o thì ta mệt phe chui práp chui tha này vẫn tới về miền chỉ riêng để dừng chẳng còn ba hay tại sao đây ta tha thế nên cứ mền nút xa thế cầm cất thật luôn anh còn ba hiện đây hiện tha mền còn ba thế nhưng dân sẽ đây dân tha dân thơ à cặp ở kệ gia dạng na tới ta dân bàn say mà vẫn dân mơ mơ chẳng nè bàn mất rư bàn giật trời bàn sóc rư bàn tục bàn bón rư bàn bạc bởi vì bật tư ban tài ca chuộc nia bật tư ban tài đây sai mong chết ban tài ba bạc và sao tới dân thay dân khron ba rừng ấy mờ kết khó thay bị lơ à thôi khó nâng từ tiệt để cho nên mệnh khron ba thế nu khron ba đòi cún tiền cày lên từ na dân dễ bị trầm để thạch lạt che chui khron anh ấy rui bị bà và nắng hai mình nu lạt à ấy đòi từ quan ba đòi cún cứ a à chui luôn ấy nâng nẹt rồi tới giờ rui phật chạ tục đã thầm pool cún đã bề sama sam put chẳng thể to bằng to bề kia sao vậy ấy nâng màu nâng để chia a chạ dễ mà nu để phù cài nâng tệ tuông nâng cá để thả từ chui vào ăn nâng ấy bàn rui bị gì đây tục nâng hay hay miên mặt tập hiếp a à chui nẹt rồi tới bàn tiết ở à, nâng bằng hai phật cài ai dân kịch bậc cai ấy bậc cai để nằm ở dân miền ca ruột bậc cai ta tên cả là hạ vì việt tiện nông thay dân phụ cai ấy để hay nằm mau nơi đây sai mòn chật mình bình chọn trong tập năng ngày nà riêng đại việt nam ơi năng thà ăn chết về ai tha thôi ở chỉ vật bao dân cam ở cô năng chẳng tài pro thầy cao na miền ca sập khné về chẳng dễ riêng mình là o vì nẹt ở tây nằng gặp nè ni nè nô mình nô để luôn anh chết đặt nằng là mình đi dây và ca chết tu tới chỉ mùi nằng nẹt để chết đặt nó cứ dễ riêng mình là o rồi chẳng tới tuyệt bay chưa ai thà dừng bật mọt bật co ấy tờ bàn thì hôm đầu dân bàn đăng riêng ấy về chẳng về chẳng thể chẳng về lư đòi khnì chẳng tới về miền ca tọp tò má về nằm ơi từ chìa riêng huồn ngùa tới hay về thông đông từ tiết ai nà muối thì chìa kết thì vô này bột bò thì sạp dưỡng đây chìa nè sạch xa và thua về từ để tuôn từ nâng rương phụ rương krom rương sừng cung rương phật tế chiết rương phật sát sanh từ tiệt nâng về ai từ thông đồng chẳng đôi chia bị khọ cao sầm pi nâng chẳng thể nâng rương ra bị tôi từ thông nâng chẳng cứ dân từ vô chết tục đã âm pi sầm bát này cà rọp an khnía chẳng cứ phơ ở dân chụp khnía tới về miền thì đầy sọc dân xong thì cái đầy sọc rúp rương ấy chẳng nương anh đây chỉ vật miền sọc hẹ mừng cua miền thì cái đây sọc nó cứ dân xong khớp rường nương anh đòi ca ở bờ mê ta chặt ấy dân cầm tiêm tiêm à phe trời thì nè tây
sập cướp mà rồi phe rồi rồi có hạ sập phe rồi ấy cứ nâng chia chấm nói để dân trời thừa tục nông chặt làm bay cùng ao dân che từ to nâng ấy dân trời đăng tham nu về miền ca khoác khát sùng bay từ khôn giờ nâng ấy được nói dân mình tìm tì ấy ơi là o sập cướp tì muôn là muôn để nẹt tì miền nâng sông ơi xôm ao để miền này bàn khơi nhà chỉ đây là o để nhận được tây miền nâng tới chưa miền bản na ao thì dân bàn khơi cù xăm tam nâng tới nâng ảnh về và xa hơi còn ao để thả mơ tây tam để dân sọp tới khơi để rương mình đó rương lõ mơ ở khơi về tây chỉ rương cọ về tây chỉ kê sầm tay rụp hiệp kì chúng ta như rực ấy chẳng tờ vinh tờ mình tự tu dục sẽ đây là o bó nè tây tê chẳng tờ tờ chìa bằng cách bằng khôi mua bằng cách sẽ đây là o bó nè tây tờ tiệt tờ ấy xâm khoa tờ khuôn anh khuôn bà ní cứ sắp tên nơi khuôn thân ăn đừng ạ tờ bây tờ chui khuôn anh ở rùi bì bạp chui khuôn anh ở rùi bì sẽ đây tục nâng mất tầng bàn phòng ta nâng tờ chui nè tờ tây dù mệt bàn tờ vì mình là bằng co sẽ đây tục ở nè tờ tây hấy đò buộc khóng đò nhiệt mệt nè để nơi chung vinh khluôn nâng tự tiệt chẳng cứ công tầm qua thật khluôn dân khoản ba bậc cai khóc tầm nôn đềm để chăm coi thà mà nuốt sát cứ mà nuốt để che chui khluôn ấy ai rúi bị bạc mà nuốt bù cai từ đòi cún cứ mà nuốt để che chui khluôn ấy nâng nè để tới ai rúi bị sực đầy tục nâng ảnh dân trời ở dưới bị riêng để thầm nuốt sát nuốt phụ cai cái đó phụ cai miền bản nhá miền côn nâng nâng chăng để mình men chỉ riêng để chui khuôn anh ở ruồi pi cái đây tục lủng bạ chẳng yên chừng ao mình chẳng bàn phó ngay thà phụ cai ấy cứ ở thế đồng đôi chỉ riêng cả toa sọp thằng thằng ấy ấy tầng ao nâng về men riêng ấy còn bà thế vì vợ cả thằng thằng to sọp ấy nâng sôm bay tại chỉ mui sát cái về miền đại ấy dân vô thua nâng mà thay dân còn bà ấy thằng thằng tơ nâng lên đây chỉ mui mà nuốt pri nôm mà nuốt mình ban sắc xa ấp rum ấy còn miền đại ấy dân vô thua nâng mà thay dân còn bà ấy đây xa thằng thằng nâng dân trời nức thà thua để cao là anh không chết bao giờ nè thằng thằng nè thua nâng cứ ở bên còn bà thế đăng thảo nâng thua thao kì hay na tham mê thế thua nâng chìm mùi nâng nuốt đây mình ban vật khát ọp rung nâng cứ kì chê nà vì sự bố tự tiết nọ chẳng còn ơi dân dược thà dân hiền khăn hiền sọp hiền đầy hiền chê hiền thai nâng thai dân còn ba ạp mên đấy nâng vô khâu tới tệ tệ nô em đã tới tham miên thua thao tiết mà thơ ở thay thơ tới cao em đã tệ tệ nô thay thơ đầy xa thua thay thơ cũng là thua đầy vô phật tư đầm bây chui luôn ai nhảy ban bị giao ban sọc khách chui nè đầy tê ở ban bị giao sọc tiết cứ bởi nơi lớ cách ca nghe nâng ảnh đầy bà mau tha chịp bìa này chỉ vật bọc luôn chỉ tê và đa nâng mệt đa bị đá có ọt thì quạt tới có khom prang prang ở cồn chạy nâng ấy thưa cái càng ấy ở bàn đỏ nâng đôi đầy mệt đa bị đa miên sạch thi chẳng ơi cồn cha châu cam nu bu chỉ ba bị chết nâng ấy cái càng ấy nâng không đẹp bu nâng miên tê và đa và en và prum ná mà thưa cái càng ấy ở bàn lo đôi chỉ càng ấy bọc bọc về chết nhân thiết ở miền tê nâng ấy cứ chỉ bây này chỉ vật bao giờ món đôi chứ này cứ trời cầm chiều cái này cả chiều nó mới chỉ sợ trời nè này mong qua chỉ vật nâng ấy cả chiều nó chỉ ba giờ một ấy và put ở ông sầm đây quay để trời ơi dân khơi thà chỉ pay nó cứ chơi đồng mùi à, nòng thua đây sờ rọc máu miền đại bay giờ nói mũi chơi, pí bị vết, tọt tiền nâng hơi nâng bấy sực đây vào mạp, cái nó ăn thằng đại, ơi khơi pay cái nòng thua bay nâng à, và thọ đây sầm rạp ơi khơi pay nó sụp ba hôm nó bận à, bay nó sụp khăm nó là tiền, sụp khăm nó bàn vào mồm nó trăm đại bay nâng á, thấy ơi khơi sực đây xài sáng để cái nòng rương chia diệm và đọc đây chia diệm nó chia diệm nó cứ chia sụp hẹ mùng cua đây chỉ vật tăng tí cà rùa nơi bắt chè bắn hay nâng xăm và ra gì cả sóc nâng đẹp tiền là sọc
cứ trâu pưng ca phía dìm nâng tưởng ọ ọt miên dân tờ pưng chốc cho ta rìa xây pưng đẹp đợt tây pưng xây xây công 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 ôi xót chì vật dân chìa mình nô cư mình ai tha dân pưng ai tờ lơ vây đợt tây cái rơi tệ bí kịch ca nghe để dân trời thơ nì ảnh chân cứ vuột vuột ca nghe nâng chì tê và đá chì bìa bảo chì vật đợt bao dân nâng tầm ọng ca nghe mình nuốt cho mũi nó ca nghe nó dùng khăn mềm tiền đó điện mình nuốt sang ca nghe sang mình nuốt á dùng bây giờ phục vụ ăn cái đấy bằng pin ba rồi mấy áp sai và ăn ở chế phục vụ ăn miên ba rồi mấy ăn miên phục vụ tiền chẳng cứ ba mấy nó thầm rách vì nó cứ phải ăn nè thôi ba mấy nó cứ ca nghe nó ở điện cái này ta ca nghe đó cay lên đó hả ta bạ rồi mạ nè ba rồi mấy nó cứ mau bị bà rồng nè cái này lên thành chẳng nâng ảnh chẳng cứ dân trời khơi thà à ca đề vô kho từ lơ ti bân cây từ bị cây ca nghe nâng trời cầm chặt bóng trời vô ca nghe nâng chia khâm xa nơi chỉ vật chia bị giao bạc chỉ bón bạc lốt nâng bạc rầm mặt nè ti bằng phật chẳng từ đây chia diêm nâng ảnh đây vợ ông ở khơi thà từ đây xem sáng hay à ca chớ chỉ phì nâng ảnh hay mày tiết à vị việt cái nữa cả là hạ vị việt những cái cả to việt tệ nè hay ban cả là hạ chia chùm lùa nâng ở khơi phì cái phì nâng ảnh công công phẩm mát nữa công công phê phải hay nữa công cực thà tại dân pi nè á thì à thế tại pi tại miền pi nè cứ miền miền khnề lưu dân người ta xoay ruột khnề mà cầm trú á thì gặp tăng pi nè chết đất tới kru xa tới cái nước trời bạch bạc khnề và thà mà ở phục mà đài nâng cứ cầm kru xa nâng cứ mà côn từng ong nâng cứ trời to khnề chẳng là hay nhiệt ấy ấy chẳng được tiệt từ vì chia rương mũi để cao lan ngầm pi dương nâng ạ nếu cái nâng dương trời khơi thì dương đại chuyện đẹp bằng co rương tôi chạy tới chia thông nâng ảnh chẳng nâng ảnh trời khơi thì chẳng á hồ đào từ bay tiền tê và đa từ tiệt nữa rương bị khẩu cao sầm pi nâng tục nằm rạp ở dương nực rồi lực nâng cái này hay tầm rạp chỉ vật bao dương nên cứ ăn miên ca áp hiệp vật ấy tới ấy ban chấm rán ấy tới thế chẳng vì pro bờ miên ca chấm rán về đôi chi à mát bỏ vào bát bạ sen là tị cao sờ là ngay vừa đây chi tu miên pin vào đáy của mình đạp là ngay vừa chuộc nè ở chết rồi rồi má vừa còn là thà mình dễ khnề bản năng ăn miên rừng ấy trăng dễ to từ tiệt đây đã cầm rất mũi để thà về đặt sai à pan nhà han gì vậy khi tôi vinh tôi mau rồi tới đào cầm rất để thà chụp gì vậy ai bị khi này nương ngày bật mặt riêng luôn tới thấy có ăn gì vậy rồi khi này đây tôi tại vừa put ông trung tra sinh đại nhầm pi meta anh sang bà meta đập mũi bậc ca nương tới có bậc ca sạch chạ thua bàn sao ta bật tới có cầm bạt vợ ông mau cầm tia à mặt mũi tiệt nương ngày châu máu có ăn miên ấy thế, propre đờ miên phe, bằng nằm máu, nương ảnh chẳng tới có corrupre đờ miên phe, vài chừng han ấy ấy tới bằng sâm đai anh này sang mệt ta đập mũi bạc ca nương thiệt, dường mơ nông ăn cốt trạng cái, ca tiệt sực cạn bị bạt tới hơi nhè, bên nè, cứ anh này sang là bằng mệt ta miên đập mũi chẳng, chẳng tới bạc ca sạch chạ thua tới ban sau ta bắt được phò đại tới. Đạo phê về lý, về trực bàn chẳng chẳng cun ở thua nâng đời về miền ạ phì vọt má chẳng cứ trực xong tốt nha từ vinh từ mau rương cần lòng hơi nâng trực chào là cái này hơi phì xa bay chì mùi khỉ bán rương nâng lập bay là tròn để thà và để chia còn mình ai sạp xa nè từng tì nâng bàn đài tại bệnh đồ miên phục phía ọc cha nà bây chẳng thể ấy bàn chụp chung bị khổ xong nè vọt chê tập quân đó bọn đài anh phải rốc một tì nè từng tì thọp cao chìa sạch đạch cực hay nâng sạch nè nâng nâng ảnh chụp nè có đạch cực nâng đánh nè nâng ruột tập đo mọt tức hình chạy vò rồi bò tập bò bệnh đồ miên phục phía ọc cha nâng có nhiệm mất chiếc cao
chôn từ non chạy vò nâng đặt cái rốt nâng mình hiện từ chập lơ chạy vò phải tập bò hay đào chỉ cái đây cổ rộp vấn thế xong đi muôn phải tập bò răng tức ấy lươn lươn đầm bay mà vừa chạy vò nâng từ nâng anh bà bia bà rong bồ rì sát xong đây anh thua bị non tức nào ai miên mê ta chật chẳng tới ấy còn non nè từng tí từ căn ở sầm ở bột chẳng tới bà ông có sạc xa nè từng tí cái non chiệt nâng hốt máu bên nơi anh nói say thì ca toa tên nữa là tiền về chọp mà chẳng ạ mà đời khi à mát bà bát bạ sen là tì cao xa là hơi với xa rơ à ô bà này say toa tên nữa vì mình đặt chứ sẽ mới chết tên nà bên nơi mà bằng có rương nông bà chế bọn nâng ảnh về chăm thì miền rương ấy nông bà chế bọn à ô bà này say nữa về phô màu chẳng tề bằng thế từ khi nên nâng bà đời miền phía đây bà ông trung sẵn sàng bán lực ní cứ đặt khnề ra hồ đại từ ắt miền chọp ông bạn đi say chuột tọt tên ấy từ tiệt tế pro cắt từ đời sao ta bắt từ mẹ hỡi miền sao từ thế khơi sạch chạ thua từ khnề hỡi vấn nè nâng cứ vọn truồng bậc ca sầm đai rừng ra nô dân về sát từ lập sinh xóm ba bậc cam pi về ri mau anh chăng được nè khnông pe nít để dân chuột bậc thua đôi chuột bê sầm ma sầm bột vây vây cái dân từ đại cho trời cắt bắt đắt hay miền ca sầm lăng mờ khnề nương khnề tha chiến nẹt ruộng cua ở miền ở na tới bằng ca riêng kia tôi sạ mồ hạ ca khò to còn chuông ai khuôn ai anh tề cứ vì chỉ riêng lâu kia tôi sạ mồ hạ để vì miền nương nông vật đã nương anh san là mót mà ăn mà nẹt nương chẳng để chỉ bộc quân là bảnh nhát cứ chỉ nẹt ruộng cua rồi dân sầm lăng mơ khơi chỉ nẹt ruộng cua chẳng thấy được cả thì chỉ cả rồi nà từ vậy nhá chẳng miền ấy miền thì dân nằm cái này rẻ xa phổ phật từ xa xa nương ấy từng ở cái này hay dân màu bưng phổ phật từ xa xa nương ấy đầm bay nằm phơi dân tham mà diệt ra từ căn trên địa tiến riêng là vậy vậy có dân đã cho bàn đại ở miền và cài và căn tiêm tia ấy thì kia thế thì pro ở vậy thì dân trời bán cứ mình men pi nè đất tây về cứ một tí và rập tận trai vậy nè ở vậy thì dân trời sầm ra chỉ ti bưng cứ trên địa tiến này nè mình men ở vậy vậy thì dân trời tiêm tia thì kia tề miền từ ca đã cho tây từ bản năng anh miền bẩm nong bạch na tiếng khôn dướng tiếng nẹt tế sông ấy ruồi phát âm pi cà ruồng cua nưng ruồi phát âm pi rương ốp bạch rốt cứ kỳ lai nưng đây mình miên là na phơi khôn ánh có mình miên là na phơi áo nhà na đây nưng ảnh chỉ rương khơi chất riêng riêng khôn chẳng tới cứ sập hiệp này chặt nó về sạt sai ở tới về ăn miên là na chia sẻ trời nâng khôn dương tề đòi mê ta chặt nâng chẳng chỉ vết ruột nữ miên thì đây sóc đòi mê ta chặt khôn ai nâng ảnh chẳng bên miên là mê ta chặt sai từ ruột nẹt đất tây ở nẹt tây bàn sóc bàn tay nẹt đây sóc môn kế cứ nẹt đây miên mê ta chặt nâng ảnh sân đau bao bên ấy ăn chia sái ao ạ phê ở vây đây chia sẻ đây là o bao nẹt đất tây trời ó ở vây đây chỉ tô hùng hốc ao ạ phê tiếng khôn dương có sắc xa pi nẹt đất tây ở vây đây là o bằng tay ở vùng nhầm rán ở vây đây chỉ ca khoa khát dương bị giặt bị dành cầm ấy về thề chó rồi ăn chó tới nóng ở riêng tô hùng hốc nâng nâng ảnh có ba nẹt đất tây chia kru bằng hạt chẳng tự đá hay dân có vừa đăng rương ca khoa khát riêng riêng luôn nâng về mình trời dân chập nẹt đất tây đã nơi nông tô khổng kho rứ có ca khoa khát thì cái đây là o nâng thế vì pro cả na bởi dân miền bản nhà vừa đăng hết phần này chỉ vật riêng riêng phở ăn riêng riêng luôn chẳng biết chỉ riêng cái này đó thì lâu phép tôi sạ mô khá chanh vì phía ông gửi lý mêl thôi nhé phía ông gửi lý mêl phía ra hòn ra miền ấy tiệt mà mới đó thì lâu phép tôi sạ mô khá chanh thì ta hay lâu phép tôi sạ mô khá nó dân cực thầm mệt thà ông gửi lý mêl nè thơ ấy luôn ấy nhớ tê rương vọt đạ tê chẳng đại phục bất tư nông ca cặp tùm lắp ấy ấy chăng có là bệnh bó cứ bị môn mau ấy ấy trong đó nó cứ với chỉ riêng lâu phép tôi sợ mồ hạ đọ thì bảo bắn đang anh chênh vì mà nuôi dân cái lúc kia nó có đôi cái này đại tiền đọ chênh tới bây giờ hòn ở hai miền tây đây xem ra bây giờ chập tôi cũng học cái này tiền hay ta dân cực thà lâu phép tôi sợ mồ hạ nó chia nà nà để dân tới từ khăn tới up từ chua chỉ mui nà nà lâu phép tôi sợ mồ hạ nâng ạ à.
nâng ảnh chẳng là đầy dân khơi đôi bản nha xa mà thật thể tới vì chỉ ốp và ca rác đo ca chẳng ra mê ta chết đó điện vì bố là ca đầy dân khơi lô phê tu xa mô hạ nâng chìa ạ khổ xa là mù nằm ở miên ạ xa là cam nâng đầy dân ọt miên bạc cam từ lơ bộ cua nâng ảnh vi pa sơ ná điện ốp và ca rác ở miên mê ta chết nơi bê lê miên bản nhạc chìa ả rộm vì ọt miên ca và mát mơ nghe nè tê tê đòi ạ tệ miên nè tê tôi chỉ và mát nông rương ấy cả đời cứ mình mến chỉ cun là thua đó xong rung bỏ mà nụ tê ôi tê miên ạ tệ miên nè mơ nghe nè tê rương ấy cứ trời đăng thả ca khoa khát là bỏ dương nâng để dương trời khơi rồi về nơi nâng luôn dân sạp hơi dân tự khơi nông nè là tê nâng về ngay tự tê cả khoa khát bao dương nó cứ ca mơ nghe nhẹ là tì nhưng anh để dương trời khơi nhảy ba để nơi chết chiên nè cả khoa khát để nơi không nhẹ là tì nâng nó nơi ngài ta trời mơ khơi chẳng ắt à nào với à về khai dạ cả ta ni ạ cả ta ni chả cứ ta trời bị cha rồi nà cả khoa khát luôn ai nhưng anh nó ở vạt bao phở ống đến à vậy để dân bàn phơ à vậy để mình toàn bàn phơ à nâng từ bị chà rồi nà hết phần phái phơ kịch cả nghĩa để chỉ bày đôn đây chỉ vật rồi bọc luôn phần nè là ngày nu nu chứ dân dân đăng ấy thà vì chia mình nu từ muộn chẳng ấy nè à bài mốc cứ nơi lơ cao chỉ chia chia là ngày chỉ mui khnê nâng ba phần mệt mùi khnê nâng xây xa là bay ấy ấy đây chia phật thiên này chỉ đây vì nè nâng miền chia nâng mùi chẳng chia mình nuốt từ mùa ấy bắn tới ba thuê ca nghi à cọ tới chia mình nuốt cùng ruộng thay từ tiệt à nâng xong là mất bệnh nhạt nơi lơ nuốt dân mình nè nâng chẳng cứ ca để dân khơi tốt này chỉ đây chia khơi bị giao này ca bằng bàn chỉ diếm hay khơi tốt này vì việt đây chỉ ăn rải nơi non chỉ vật hốt đa kha sọc chặt thả đại châu cục rư có trời sập ấy cái đó ao tè ban chia kê ao tè ban về và hà kê chẳng tè mẹ nâng con miền cập lớn vậy miền bạc lan thông mùi thơ ca nghi con từ vô cồn con nó sẽ là tới về rồi lại chọt ở ban pro miền mà mẹ nâng con chọt khó con phải nhập nhập chọt khó hạ con nụ kê cù nâng nâng này và mình nãy nó có nẹt thầm ấy có ăn thầm có khla phong có bị nhập phong ta thêm một plate ấy chẳng thể rồi chẳng tới về trời kia về nó nẹt để bạc làn thầm nó từ vô cồn nó để chọt và ắt bàn chẳng tới có dây rồi thầm về bằng co ở miền cà to sầm đầy nó nghe rồi chẳng tới nẹt bạc làn thầm nó tiền gặp lương từ rô bánh kê bị khói nó phải là bàn mà nẹ ăn mà nẹ chô mà chập ao luồng lồm thạc ra nhà anh mà vô câu nấy cái này bản năng cái nó cái này mà vô câu nó phê lịch đấy chẳng hết phê lịch nhá mà vô câu riêng nó câu tôi nó riêng nó nghe phê lịch nhá đời xa khăn nó nghe nâng ảnh cái này lưu bản năng làm nhụt mà vinh bản tè chẳng thạc luôn anh khoan bá còn dây đây thay kê chẳng đây kê mà lưu kê tự bạc hay nó nghe anh vậy tới vô khoan nó còn ở đây thế cứ thả bàn mệt nó mà chuối thì mà mình chẳng thế tôi sẽ ban kem trấy qua miền tô đây tu vượt ấy chẳng ấy nữa nâng ảnh hay trời miền tô hả nâng ảnh hay phần sân và ban cái ấy trời bu ấy chẳng rứa gọi bạt bằng gì vật tới cái nhé trời chào cồn chào quân chào kịch ca nghe à cồn nó có đông bua nó toàn khơi mục ư phong tại ban là nàng chèm thế nè nâng ngày rương ca khăn cao nó về từ chẳng à nâng ngày văn tế đòi tại ban lư tham mà vô cồn nó về nguồn mà vô cồn nâng ngày nâng rằng để lược chia tề ho đầm bay ở dương phi cha rồi nè phi giáo từ đại này chỉ vết bao dương nâng nâng ngày nâng về đây vì miền ca khăn khao nó về kết tha chọn ở luôn anh toàn bá nên anh tôi chia luôn anh tôi chọn cục mà chỉ vật rứa cả tôi xây tới ở tại ban sầm lạp kê ấy chẳng thể à riêng chẳng nay riêng phải chăn ấy không lâu tập bè nên cứ tha khăn khao mà chào nó chết tại bậc đất phơi nơi ông phơi ruộng tục tục đặt luôn anh hay phơi ai nẹt đây
ត្រូវពឹងខ្លួនឯងក្នុងការរស់នៅនឹងលំបាកលំបិនលហេមលហាមទៅអញ្ចឹងគឺថាសត្រូវនៃជីវិតរបស់យើងត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងចំពោះសេចក្តីក្រោតហ្នឹងឯងហើយអាហ្នឹងដែលចង់បញ្ជាក់ពីរឿងដែលថាកិច្ចការងារដែលប្រព្រឹត្តទៅហ្នឹងវាជារឿងនៅជាមួយនឹងសត្រូវនៃជីវិតរបស់យើងហ្នឹងគឺកិលេសក្នុងចិត្តរបស់យើងនឹងឯងដែលយើងចិត្តតែឃើញថាអ្នកដតីហ្នឹងគួរឲ្យយើងស្អប់គួរឲ្យយើងតោះប៉ុន្តែអ្វីជាសត្រូវពិតប្រាកដណាស់នោះគឺនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងនឹងទេហ្នឹងឯងគឺការដែលយើងខឹងស្អប់គេហើយនឹងអ្នកដែលយើងខឹងស្អប់ហ្នឹងមើលតើយើងត្រូវយួរមួយណាឲ្យបានយើងគិតទៅដោះស្រាយថាត្រូវកម្ចាត់បងអ្នកដតីគឺអត់មានដោះស្រាយរួចទេមានតែបាបកម្មពីវិរិយប៉ុន្តែបើយើងយកអាការខឹងក្រោតចេញពីចិត្តរបស់យើងបានគឺដោះស្រាយរួចជាមួយអ្នកដតីក៏អត់មានអីដែលយើងត្រូវទៅបៀតបៀនអ្នកដតីត្រូវទៅស្អប់ត្រូវទៅតោះនឹងឯងហើយជាជ័យជំនះដ៏ធំនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងអញ្ចឹងយើងពិនិត្យមើលតើណាជាកំពូលសត្រូវរបស់យើងនៅពេលដែលយើងខឹងស្អប់អ្នកដតីហើយនឹងអាចិត្តដែលខឹងស្អប់នេះទាំងពីរនឹងណាជាសត្រូវរបស់យើងពិតប្រាកដណាស់នឹងឯងត្រូវពិចារណាសត្រូវរបស់យើងឲ្យបានច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដមិនមែនអ្នកដតីនោះទេតាមពិតគឺអាសត្រូវក្នុងចិត្តរបស់យើងទេដែលធ្វើឲ្យយើងគិតទៅស្អប់គេហ្នឹងហើយគិតថាគេហ្នឹងជាសត្រូវទៅតាមពិតអាការស្អប់នេះឯងចឹងគឺជាសត្រូវរបស់យើងស្អប់គេហ្នឹងគឺយើងស្អប់ខ្លួនឯងហ្នឹងលើសស្អប់អ្នកដតីទៅទៀតធ្វើនៅសេចក្តីសៅមងទុកទោសឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងនឹងឯងអញ្ចឹងកិច្ចការងារហ្នឹងបើថាខ្ជិលហ្នឹងវាត្រឹមតែជាមនុស្សដូចថាមនុស្សត្មួកអញ្ចឹងទៅពាក្យខ្មែរយើងហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ទៅអាការងារទុច្ចរិតការងារអាក្រក់អីអីដោយអំណាចដែលយើងចុះចូលជាមួយនឹងកិលេសសែបគប់ជាមួយនឹងកិលេសក្នុងជីវិតរបស់យើងហ្នឹងគឺធ្វើកិច្ចការងារគម្រក់ការងារអាក្រក់ទៅតែម្ដងជាមួយនឹងលោភៈទោសៈមោហៈហ្នឹងអញ្ចឹងជីវិតរស់នៅត្រូវមានសិលនឹងឯងទាំងដើម្បីទប់ទល់ជាមួយនឹងកិលេសក្រោតគ្រាតទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើឲ្យជីវិតហ្នឹងបានដើមទុនប្រព្រឹត្តទៅហើយសាងជីវិតហ្នឹងឲ្យមានភាពប្រសើរឡើងត្រង់ដែលថារស់នៅធ្វើឲ្យខ្លួនឯងក៏បានក្តីសុខហើយក៏មានសមត្ថភាពជួយអ្នកដទៃបានក្តីសុខអបរំរឿយរឿយទៅបានឃើញថាជីវិតដែលមុននឹងលាចាកលោកនឹងទៅត្រូវធ្វើអីឲ្យអ្នកដតីបានតិក្តីសុខទាំងដែលជាការងារប្រសិជ្ជាទោសនឹងឯងដែរគឺមានសមាទិដ្ឋិយល់ឃើញអញ្ចឹងយល់ឃើញលំសារនៃជីវិតនឹងមុននឹងលាចាកលោកនឹងទៅត្រូវធ្វើអីឲ្យជាប្រយោជន៍ដល់អ្នកដតីនឹងឯងអញ្ចឹងគឺដោយសារមរណសតិផងអញ្ចឹងដែលគិតថាយើងក៏នឹងត្រូវស្លាប់ត្រូវបាត់បង់ជីវិតទៅនឹងឯងដូច្នេះជីវិតហ្នឹងក៏ដូចជាថាយើងមិនចាប់មិនប្រកាន់មិនហួងហែងដូចថាវាត្រូវដាក់ចុះពាក់កណ្ដាលអីចឹងណាហ្នឹងឯងវាមានការលះបង់ទៅតាមហ្នឹងពីព្រោះនេះទី1គឺជីវិតត្រូវស្លាប់ទី2យើងបានសិក្សានៅក្នុងព្រះសាសនានឹងក្នុងដំណើររបស់យើងទៅកាន់ព្រះនិព្វានវាអត់មានយោចិត្តចេតសិករូបនឹងទៅទេវាត្រូវចោលទាំងអស់ដល់តែអញ្ចឹងយើងមិនមែនថាលះបង់អីទៅបានទាំងស្រុងទេប៉ុន្តែវាលះភាគរយក្នុងនឹងមិនគិតគូរតែពីខ្លួនឯងហើយទៅបៀតបៀនអ្នកដទៃទេណាគិតគូរពីខ្លួនឯងធ្វើអីបើទីបំផុតត្រូវស្លាប់អានឹងមួយគិតគូរតែពីខ្លួនឯងនឹងធ្វើអីបើទឹះដៅយើងទៅកាន់ព្រះនិព្វានវាត្រូវចោលចិត្តជាតិសឹករូបក្នុងលោកហ្នឹងអញ្ចឹងវាត្រូវលះភាគរយតាមហ្នឹងហ្នឹងឯងដល់ទៅលះអាការដែលគិតគូរតែពីខ្លួនឯងហ្នឹងអាគិតគូរពីខ្លួនឯងហើយទៅបៀតបៀនអ្នកដទៃហ្នឹងក៏លះបង់បានហើយត្រូវលះបង់អាគិតគូរតែពីរឿងប្រយោជន៍ខ្លួនឯងសោយសុខតែខ្លួនឯងហ្នឹងក៏ត្រូវលះបង់ទៅទៀតមកសប្បាយចិត្តនឹងធ្វើកិច្ចការងារអីឲ្យអ្នកដតីបានតិក្តីសុខនេះវាទៅជាអញ្ចឹងទៅណាវាទៅជាឃើញផ្លឹមសារនៃជីវិតហ្នឹងវាទៅជាថាធ្វើអីឲ្យអ្នកដតីបានតិក្តីសុខទៅវិញប៉ុណ្ណាវាផ្ទុយគ្នាតាមដែលយើងគិតពីរឿងប្រយោជន៍ខ្លួនយើងមិនដឹងជាថាត្រូវទៅធ្វើអីឲ្យអ្នកដតីទេ
คือมีนานามาช่วยยังเต้ยังเตยช่วยครูนไอ้ยังเตยปรังปรายครูนไอ้เตยกับนั่งอย่างไรนะเตยกับนั่งเตยปรังปรายครูนไอ้ไอ้ภาษาไอ้กรอนบาปนังไปเชงเลยเนี่ยเตยไอ้เมียนเปรียบเลยเนี่ยเตยบังอูดบังออเนี่ยเตยสังกัดสังกันเนี่ยเตยไอ้ไอ้นั่งอ่ะนั่งกับนัดเดมตอนบานอ่ะพี่วัดตอนบานจำร้านไปเมียนชังอะเดินเออเกิดเคยเนี่ยดังจะท้าเตยเธอไม่จะช่วยเนี่ยเตยเธอไอเอาแต่เนี่ยตีอับเอานั่งนั่งบานยืนครอนบ่าไอ้กับนึกแต่นั่งไปเชยนี่ไปเมียนจังเลิกเล่นแต่ครองครัวซาเหยียดเม็ดสันดานบอกขลุ่นจะมุ่ยคะแนนนั่งสังคมเนี่ยตีเติร์ดแต่นั่งไปเชยอยู่ชนะเนี่ยตีนั่งรีจีสบายนั่งชนะเนี่ยตีนั่งรีจีสบายนั่งเกวีเนี่ยรีจีสบายนั่งเกสลับนั่งไอ้กับนึกนั่งไปเมียนจังเถียนปันท้ายไปเติร์ดอ่ะพี่วัดมาเมื่อเมื่อเถียนไปเติร์ดจะเคยท่าลุ่นไอ้เติร์ดเลี้ยบ้องได้มาเชรีตีมพอดก็เติร์ดแต่การไปในเปลี่ยนจังชีวิตแต่บ้านในรูปประมาณไงเตียดมุนหนังเลียจะโลกมุนหนังเลียจะวัดสังสารเมนแต่เลียจะโลกมาชีวิตนั่งเตะเลียจะวัดสังสารเตียดเต๋อเปล่าประชีวิตนั่งแต่ตามแต่มัดแต่เพียบเธอไอ้ไอ้เนี่ยแต่เตยบ้านที่ใดสอบแต่เตยเชี่ยเคยกุนไปยาวกุนดำไล่ในชีวิตรู้ในดำไปไอ้เนี่ยแต่เตยบ้านที่ใดสอบรถแต่ชราล้างรถแต่ชราล้างโดยเชี่ยไปหาประตีอนุครัวการนาเมียนในขนมเปรียบรมโพธิสัตว์จังแต่การเมียนดังได้เป็นองค์กฐาชีวิตมุดหนังเลียจ่าวัดสังสารนั่งเต้มุดหนังประเดี๋ยนี่เปลี่ยนเต้คือเต้ช่วยเอาเชี่ยไปยาวสัตว์โลกนั่นการเมียนดอกดาในขนมพระพุทธองค์นั่งจังยังก็เมียนการอบรมแต่ตามนั่งเจนโปรยังชีโกนบอกพระองค์เต้ศึกษาเต้อบรมแต่ตามนั่งให้เพื่อเอาก็เคยนั่งมาตัวเองการเคยนั่งเวียดดอกดาวในขนมเช็ดสันดานไปเยื่อเมนเยื่อกระนั้นได้คอมปรังเฟื่อในขนมกุมนิดดำใบครูนเยื่อแต่ได้โดยทายเยื่อเฟื่อยังเต้ในขนมกุมนิดได้ท่าเยื่อเยื่อบานบอนนะเยื่อบานภาษาเยื่อบานกระนั้นไปปีอำเภอไปเยื่อนั่งนั่งคือเวตรมตรายพี่ปู่กิจการเงี้ยได้ยังเพื่อเชื่อไปยาวนั่งเต้วิจิตบนกุศลนั่งเองป้องก็เชื่อบารมีนั่งเองสำหรับเต้ดำใบบานเชื่อแบบปุ๊ดนั่งเองปันเต้อันนี้จังยัยปีเรื่องสมอขนองกาได้เพื่อนั่งเพื่อดอกสมอเมนเพื่อในขนองกับนึกกึศดำใบแต่ครูนเองบานบนขนองกาได้เพื่อนั่งเต้ไอ้กับนึกได้ยังกึศไอ้บานบนนั่งวิมีนเลยวิมีนขนองธนากระดาเลยน้องกาได้ยังเกิดปีเรื่องครวนไอ้ให้เบียดเบียนเนี่ยเตยเพื่อในอำเภอบาปก็เตยอ่อนังบาปนั่งอ่านนั่งเวให้นาทำเมียเตยแต่ได้โจลมาดอกขนมมัดเฉียบเมียทำเมียเนี่ยทั่วได้ประพฤติเชี่ยกันดาเนี่ยนั่งคือถ้าเกิดปีเรื่องได้ท่ายังเพื่อเตียนเพื่อเซลช่วยเนี่ยเตยบานก็ได้สอบเตยยังบานบอลบานเชี่ยไปย้อยจำไปช่วยครวนเยอะนั่งแต่ดอลเตยก็มรัดประพฤติดำใบเชี่ยไปยาวดอกอุกฤษได้ประพฤติดำใบการเลี้ยบองเนื้อกิเลสได้สมควรทำเมียนครุ่นเยอะไงนะการเลี้ยบองติดแทะตำนาหานั่งขนมกิจการเงียได้เฟื่องนั่งคือถ้าความตัวในอำเภอละอ้ออำเภอเชี่ยไปยาวคือถ้าเอาไว้ได้เชี่ยคุณทัวเตยประพฤติเฟื่องเตยความตัวนั่งคือรีเรียนนั่งอำเภอได้เตยเฟื่องนั่งไอ้เวจะมุ่ยขึ้นนั่งการเลี้ยบองในติดแทะนั่งตำนาหาเวเตยดอกดาวจำรานเคยท่าลำซานในชีวิตในการเมามุ่นนั่งเลี้ยบองในวัดสังสารนั่นคือตรีแต่บานเชี่ยไปยาวดอลปปุชนจังไรดอลมนุษย์สัตว์จังไรนั่งนั่นคือการอภิวัตลำซานในชีวิตดอลอย่าใช้การเงี้ยในตรีเพื่อนั่งเองก็น่ะจังก็ไปเรียนจะได้ไหมลำใบบานเพียบจำอย่างหันตัวสังเน็ต